Kanti ke abantu baphefumle ngeenkumbulo zabo ngolu suku lokuphuma kaBawo uMandela entolongweni kwiqonga lethu leWhatsApp. Ndikhumbula mna ngelaa xesha lokukhululwa kukatata uMandela, ndazixelela uba andizuya kwandawo ngelo langa. Ndahlala ecaleni komabonakude wam imini yonke ndimlinde ngomonde utatomkhulu. Ngo-1990 ngolu suku mna ndangakaliboni ilanga, kodwa xa ndixelela kuthiwa yayinguluchulumanco iluvuyo kweli lizwe loMzantsi Afrika. Yena utata uMandela siyambulela ngegalelo lakhe owalenzayo kweli lizwe loMzantsi Afrika. Noxa nje oomongameli abasishiyele bona bangoohlohlisabo, yena wayenobuthandazwe. Msasazi, siyavuyisana nalo kona olu suku, kodwa ke alukathethi into kuthi thina singabantu balapha eMzantsi Afrika. Uba kunangoku awukabikho umahluko. Into ekhoyo nje zii-empty promises oorhulumente abasiphetheyo bangohlohlesabo. Utata uMadiba siyambulela ngobomi bakhe, wasikhulula safumana inkululeko. Asithethi ke ngezenzekayo ngoku, azidibenanga naye. Enkosi, siyabulela ngaye.